Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch cynhaliol uned 2. Disgrifiadau a diagramau ar gyfer data dau-newidyn. Enghraifft i ddechrau. Mae Susan angen penderfynu os oes yna gysylltiad rhwng prisiau uchaf ac isaf cyfrandaliadau cwmnïau electronig yn ystod cyfnod o 12 mis. Mae'n penderfynu defnyddio data o 10 cwmni ac mae'n casglu'r data canlynol. Felly dros y flwyddyn, dyna'r pris gwerth uchaf, cwmni A pris gwerth isaf, cyfrandaliadau cwmni A. Gall yn gynrychioli'r data yma yn hawdd ar ddiagram gwasgariad. Felly, ar y llinell ucha, ni'n dod i fer y chelyn X, felly'r gwerth uchaf yn mynd ar draws y chelyn X, a gwerth isa yn mynd lan. Felly mae'r pwynt yna yn mynd i fod just dan 100, 95 wedyn ni, felly I yw'r pwynt yna, a just dan 40 ar gyfer y gwerth isaf. Mae'n syniad da i farcio pwynt sydd â gwerth X fel cymedr y res data gyntaf a gwerth Y fel cymedr yr ail res. So fel gwerth uchaf a gwerth isaf a'r pwynt cymedreg wedyn, i ni gael gweld tua le mae'r pwynt cymedreg yn mynd. Gwerth y cymedr y gwerthoedd uchaf yw 215.7, felly adjwn nhw lan rannu dy 10. Gwerth yr isaf, y gwerthoedd isaf, y cyfrifiadur oedd 120.6. Felly gosod hwnna ar y graff a ni'n gweld bod e'n weddol gyfartal yn y canol. Mae'r data wedi gwasgaru'n agos iawn at y linell sydd â graddiant positif. Felly gallwn ddehongli hwn wrth ddweud bod y data yn dangos cydberthyniad llinol positif, cryf positif, achos ni'n mynd i fyny. Fel ni'n mynd o'r chwith i'r dde, ni'n mynd i fyny, graddiant positif. Os osodwn y chelynau cyfesurynol sydd wedi canoli ar y pwynt cymedreg, mae'r rhan fwyaf o'r pwyntiau data wedi leoli ym mhedrannau 1, pedrant 1 yw hwnna, 2, 3 a 4. 1 yw'r top dde, 2, 3 a 4. Felly mae'r rhan fwyaf o'r pwyntiau yn medrannau 1 a 3. Un arall, dangosir y tabl y milltiredd a'r pris ar hen geir. O'r un math ar un model, roedd ar werth ar wefan hen geir. Felly, milltiroedd oedd milltiredd, mileage, oedd ar y car, tua, a wedyn y pris oedd ei tanol. Cymedr yr un ucha oedd 37,300 a cymedr yr un isa oedd 10,374.5 pint. Felly, diagram gwasgariad yn ei fyna, a ni'n gallu gweld nawr ar hwn, os ddodwn ni'r echelynau a'r pwynt cymedreg, cymedr yr un ucha a cymedr yr un isa, pwynt yn y fyna, a gosod yr echelynau, ni'n gweld bod y pwyntiau wedi gwasgaru'n llac o gwmpas llinell sydd â graddiant negatif. Mae'n tua yma mae'r tuedd y pwyntiau. Pan osodir echelynau cyfesurynol sydd wedi canoli ar y pwynt cymedreg, mae'r rhan fwyaf o'r data wedi lleoli ym medrant 2. 1, 2, 3, 4, cofiwch. Felly pedrant 2 a pedrant 4. Dangosir y data cydberthyniad lluol negatif gwan, achos ni gyd nhw'n agos i linell pendant. So felly gwan. Cydberthyniad llinol negatif, graddiant negatif, ond weddol gwan. Un arall, diwisio 10 myfyriwr ar hap allan o ddosbarth blwyddyn 9. Dangosir eu marciau canrannol, felly mathemateg a chelf. Felly, cymedr y mathemateg oedd 57.1 a cymedr y celf oedd 54. Gallwn ni osod y graff gwasgariad ar pwynt cymedreg
A chi'n gweld, os gosodwn ni'r uchelennau cyfesurynol o gwmpas trwy'r pwynt cymedreg, i ni'n gweld bod y pwyntiau data wedi gwasgaru ddim wedi gwasgaru yn agos at linell o gwbl, maen nhw dros y lle i gyd. Felly pan osodir uchelennau cyfesurynol mewn, mae'r pwyntiau data wedi lleoli ym mhob pedrant. Felly ni ddangosir y data yma cydberthynad llinol o gwbl, dyn nhw ddim yn agos i unrhyw linell. Felly, os dangosir y diagram mas a hyd, sampl o 12 aderyn o'r un rywogaeth, felly mae gyda ni graff gwasgariad yma a data wedi gosod ar diagram gwasgariad, mas ar hyd y gwylod, ar hyd y mynd i fyny. Ar edrychiad cyntaf, mae'n edrych fel bod yna gydberthyniad llinol positif. Mae'n weddol positif yn mynd i fyny rhwng y mas a'r hyd. Ond, wrth edrych yn fwy ofalus, gwelwn nad oes unrhyw bwynt yn agos at y pwynt cymedreg. Mae gyda ni ddau set o data ar wahân yma. Gwelwn bod y pwyntiau yn dod mewn i ddau glwstwr. Gall hyn olygu yn bod yn ceisio cyfuno dau ddosraniad gwahanol. Enghraifft, gall dosraniad hyd a phwysau adar sy'n wrywod neu yn benywod fod yn wahanol iawn i'w gilydd mewn unrhyw rywogaeth penodol. Felly felly ta'r gwrywaidd yw'r rhain a'r benywaidd neu'r ffordd arall dron. Weithiau mae'r fenyw yn fwy o seis na'r dyn mewn rhai rhywogaeth adar. Llinell ffit orau. Pan mae'r diagram gwasgariad yn awgrymu bod yna gydberthyniad llinol cryf rhwng newidiannau, mae'n gwneud synnwyr i ddarganfod y reol sy'n gysylltu'r newidiannau. Gallwn wneud hyn gyda llygad yn syth ar y graff neu gan ddefnyddio cyfrifiannell neu pecyn ystadegau a gyfrifiadur i ddarganfod yr hafaliad am y llinell. Gelwir hyn y llinell atchwel swm lleiaf y sgwariau y ar x, least squares regression line y on x. Yn maths 1.2 ac 1.4 ni fyddwch angen i chi gyfrifo hafaliad y linell ffit orau. Os bydd angen, roddir yr hafaliad i chi yn y cwestiwn. Hyn, felly byddai o fyd i chi i wybod sut i'w gyfrifo yn eich gwaith mewn pynciau eraill. Felly, ar cyfrifiannell, pwyntiau uchaf a pwyntiau isaf, fel oedd gyda ni yn gynt ar gyfer cyfranddyniadau cwmnïau electroneg. Ni gael gweld sut mae hwn yn gweithio. Felly gyda'r cyfrifiannell ClassWiz, chi'n mynd mewn i ystadegau, 2 yma, a chi'n cael 2 golofn. Gosod y data mewn. Yn ar y 10. Un ar ôl y llall. Yr X yn gyntaf. A mae 10 o'r un. Dyw hwn ddim yn yr maes llafur, cofiwch am 1.2. Mae hwn dim ond os ych chi angen gwneud e mewn rhyw bwnc arall. Nôl lan wedyn i'r a gosod mewn y gwerthoedd Felly 200 ar gyfer 355, 31 ar gyfer yr ail, ac yn y blaen, i osod nhw gyd i fewn.
ar un ola. Wedyn, opsiwn, 4, y regression, llinell atchwel, a mae'n rhoi i chi yr perthynas rhwng y yn haflu a plus bx, a mae'n rhoi i chi a yn minus 4.67, a b yw'r graddiant 0.508, a yr am ryw werth penodol. Felly dyna i chi eich gwaith chi ar y cyfrifiannell. Felly ni wedi cael llinell atchwel. Cofiwch, bydd ddim am angen i chi weithio hwn mas, ond falle bydd y cwestiwn yn rhoi llinell i chi, yr hafaliad y llinell i chi. Sylwch bod y linell ffit orau yn mynd trwy'r pwynt cymedreg. Mae hwnna'n bwysig bod e'n mynd trwy'r pwynt cymedreg. Roedd gan gwmni electronig arall gwerth uchaf ei gyfranddaniadau yn ystod y flwyddyn yn 282 ceiniog. Felly gan ddefnyddio hafaliad y llinell ffit orau, gallwn ragfynegu gwerth isaf ei gyfranddaliadau, felly gosod 282 mewn fel x, a ni'n cael 159 allan fel rhagfynegiad gwerth isaf y gyfranddaliadau. So 159 i ni'n rhagfynegu allan o'n 10, sampl o 10 ni. Byddai ddim yn synhwyrol i ddefnyddio'r linell ffit i rhagfynegu gwerth isaf cyfranddaliad electronig sy'n gwerth uchaf 528 ceiniog, achos mae tu allan i amrediad y sampl. Mae'r linell ffit dim ond yn gweithio gyda'r sampl yma. Dim rhaid y fynd trwy 0, cofiwch, fi jyst i sylwi bod hwnna'n mynd trwy 0. Ond dim rhaid y fe fynd trwy 0 os ych chi'n gweithio yr hafaliad mas. Felly, blas i chi ar graffiau gwasgariad a llinell ffit orau.